Solchahte bung 5. Ananias le Sapphira. Chang 1. Ahin mi khat amin Ananias, a inneipi Sapphira toh anei khat ajoh lhonin, chang 2. Aman alang akikoijin, hichu a inneipin jong ahet ahin, alang chu ahin choijin, solchah ho kengbula ahung koijin ahi. Chang 3. Ahinla Peter in, Ananias, ibola gamman chu alang kikoiya, Lhagao Theng najou lhep dinga Satan in nalungsung alodim hitam? Chang 4. Aum laiya chu nanga tum hilou ham? Chule najoh nunga jong chu nangma thuneina a um hilou ham? Ibola hitobang hi lunga vop nahim? Nangman mi najou lhep ahipoi, Pathen najou lhep ahibouve, ati. Chang 5. Chuin Ananias in thu chucheng chu ajah jah chun alhun athitai. Chuin aja jouse chunga chun kichatna nasatah achutan ahi. Chang 6. Chuin gollhang ho akipatdoh un, atomun, apudoh un, agavui tauve. Chang 7. Chuin chuche jou nidan thum ahidonin, a inneipi thilsoh umchan chu hephalouvin ahung lut jelin ahi. Chang 8. Chuin Peter in adonbutnin ajah a, hijat manseh bouva hi gam chu nalhah lhon ham? Atile, amanun, ahi, hijat bou chu ahi, ati. Chang 9. Ahinla Peter in amanu jah a, i atile, Pakai Lhagao patep dinga nakithukop lhon hitam? Ven, na inneipu vui ho kotbul ahung gei tauve, amahon nang jong naputdoh dingu ahi, ati. Chang 10. Chuin amanu chu chupettah chun akengbula alhun athipaitai. Chuin gollhang ho chu ahung lut uleh amanu athi chu ahung muvin, aputdoh kit un, a inneipu koma agavui tauve. 11. Chuin houbung pumpi chungle chucheng thu jaho jouse chunga kichatna nasatah achutan ahi. Melchihna tampi le thil kidang tampi aboldoh u. 12. Chule solchah ho khutnin melchihna le thil kidang dang miho lah a chun abol jeng tan ahi. Amaho chu lungkhat tah in Solomon kempuma chun aumun ahi. 13. Chuin midang koimachan amaho lah a lhah ding chu angapcha tapon ahi. Ahinla mihon amaho chu a-otcha lheh jinauve. 14. Chule atahsanna numei pasal Pakai henga aum bebe jengun. 15. Chutitah chun Peter avale kom le alebeh khattou chunga achutna dingin damlou ho khosung lamlena ahin puvin, khun le talaiya alupsah jiuvin ahi. 16. Chule Jerusalem kimvela khopi hoa konin mipi chu ahung khomun, adamlou ho le lhagao bolgim ho ahin puijun ahile, abonchau chun boldamin aumji tauve. Solchah ho min abol genthei u. 17. Ahin, thempu chungnung le aloiho jouse, amaho chu Saddusi loi ahiuvin, athangseuvin, akipatdoh, 18. Akipatdoh un, solchah ho chu amanun jalhang henna a ahen tauve. 19. Ahinla janin Pakai vantilin kot ahongin, amaho pama apuidoh in ajah uva, 20. Cheuvin lang, houin a gadingun, hiche hinna thu jouse hi miho gahilun, ati. 21. Hichu ajauvin, ajing khovah in houin a alut paijun, athu ahil tauve. Ahin thempu chungnung chu aumpi aloiho toh ahungin, houvaipo loi le Israel chate upa ho chengseu akoukhomin, khatte ho chu gakai dingin songkul in a chun mi asoltan ahi. 22. Ahivangin sottol ahung ho chun songkul sunga ahung mutapouve. Chuin amaho akileuvin agaseijun, 23. Songkul in la bitkeijin akikhahchah nan, angah ho jong kotphunga ading jingu kagatoh un, kot kahon uleh asunga koima kamu tapouve, agatiuve. 24. Chuin houin vaipo le thempu pipi hon thu hicheng chu ajah phatnun, hichea kon chun ipi ahung sohdoh tadem, tin achungchang uva alungdong lheh jeng tauvin ahi. 25. Chuin mi khat ahungin ajah uva, Veuvin, songkula nahen ho chu houin-a adingun, miho thu ahelui, ahung ti. 26. Chutah in vaipo chu sottol ho toh akonun agakaijui. Ahivangin miho chun, Songin eisep get unte, ti akichauvin, kangchan bou agabolui. 27. Chuin apuilut phatnun amaho chu hou vaipo loi angsunga adinsah ui. Chuin thempu chungnung chun amaho chu adongin, 28. Hiche min hin mi hildauvin tia hachang khama kakhamu nahiuvin ahin, veuvin, nathuhil-u Jerusalem nadipsoh tauve. Chule hichepa thisan phu hi keiho chunga chuhsah dingin nagouve, ati. 29. Ahivangin Peter le solchah ho chun adonbut un, Mihem thu sanga Pathen thua kanunjoh dingu ahi. 30. Iputeu, ipateu Pathen in nanghon thinga nakhai uva, nathau Jesu chu akaithou tan ahi. 31. Ama chu Pathen in Israelte lungheina ding le chonset suhbeina dinga, Pakai le huhhinga hidinga akhut jehna achoisang ahitai. 32. Chule hiti thu ho hi ahetto a keiho kahiuve. Chule athua nung ho dinga Pathen in apeh Lhagao Theng jong chu ahi, atiuve. 33. Ahivangin amahon hichu ajah tah u chun alungchang kikaldoh abang jengun tha dingin agotauvin ahi. 34. Ahivangin hou vaipo loi lah a mi khat, Pharisee mi amin Gamaliel, mi jousen aja lheh ahin, adingdoh in miho chu chomcha khat soldoh dingin thu apetan ahi. 35. Chuin aman ajah uva, Nangho Israel mite, hiteho chunga ibol ding nakigot u hi kichih theiyun. 36. Ijeh inem itile tumasang lai Theudas kiti mi khat asohdoh in, ama chun milen kahi atin, ama henga chun amijat 400 jen akaiyun. Chuin ama chu athat tauvin ahile, athua nung ho jouse chu acheh gamun ima hilou asoh tauve. 37. Hichepa jouma chun min kisut laijin Galilee gama Juda aumdoh kit leuvin, ahenga mi kimkhat aloimangin, ama jong chu amangthah in, athua nung ho jouse jong acheh gam tauvin ahi. 36. Chule tua kaseipeh nahiuve, hiche mihoa kon khun kikhin dalun, limsah dauvin. Ijeh inem itile hiche kingaito le thil kibol ahi, mihem phudoh ahile, suhmangin hung um nante. 39. Ahilouva Pathen a kon ahile, sumang jou pouvin nate, ajole Pathen kidoupi hikha get un nate, ati. 40. Chuin ama sei chun akilolun, chuin solchah ho chu akouvun, avouvin, Jesu minin thu seihih helun tin akhamun alha tauve. Hitichun hou vaipo loi anga kon chun hiche min jala nahsah moa bol thoh dinga lom ihiuve, tin kipah tah in achemang tauve. 42. Chuin niseh in houin a le a intin uva thu hil le Jesu chu Christa ahi tia thupha hil atang deh pouve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.